Сұрамыз, кәсіпкерлер 20 мың тонна пиязды экспортқа шығара алады. Ауыл шаруашылығы министрлігі өнімді сыртқа шығаруға ішінара рұқсат беріп отыр. Жыл басында пияз бағасы 22%-ға қымбаттап, келісі 400 теңгеге жеткен еді. Қымбатшылықты болдырмау, бағаны ұстап тұру үшін министрлік 17 қаңтарда шетелге пияз сатуға 3 айлық шектеу қойған. Бүгінгі межелі уақыт бітті. Айта кетейік, әр кәсіпкерге 500 тоннадан артық өнімді шетке шығармайтындай лимит қойылады.